Kāre he kapa whutupōro raki rawa atu i te kapa whutupōro wāhine o Te Rarawa, me te aha, i te āhua nei kāre he kapa i taua rohe e kaha ana ki te patu i a rātou i tēnei wā. Hei tā te pūrongo a Whatitiri Te Wake ko te mea mīharo hoki o tērā āhuatanga, koinei te tau tuatahi noa o te kapa o Te Rarawa. He whakakaha i ō rātou pūkenga whutupaoro kia noho tonu ki te tūranga tuatahi. A lot of them have been putting in some big mahi into this kaupapa and for us it's not just about rugby, it's about um, building wahine in our community to be community leaders. Koinei te tau tuatahi kua whai wāhi atu ngā wāhine o Te Rarawa ki te whakataetae whutupaoro wāhine o Te Tai Tokerau. Hei tā ngā pouako, anō te pai o te noho ngātahi a te tuakana me te teina i runga i te whakaaro kotahi. We've got a few experienced players, um, also Kiwi Ferns as well as, as Black Ferns, so um, the level of rugby ranges from top level to right down to new beginners. He āhua āwangawanga ngā whakaaro, he, he wā tuatahi i tēnei mō te nuinga o ngā wāhine, um, mō tēnei tākaro. Um, engari ināianei, tino hīkaka ngā manawa. Hei tā te kapa, he tohu nui anō kua whāia, he kākahu hou mō te kapa. Ake, ake, ake. Āmine. Waihoki ka noho mātāmua te whanaungatanga i te papa tākaro, i waho anō hoki. Ehara i te whanaungatanga nahe o roto i te rōpū, engari ko ētahi o ngā wāhine o tēnei rōpū ka torotoro atu ki te whakaako i ngā tamariki o ngā karapu o Muriwhenua, ā, ngā wāhine, ā, anō hoki ka piritahi tātou ki wētahi atu rōpū, ā, hei whakawhanaungatanga. Hei tā te tumuaki o te karapu, e rongohia whānuitia ana e ngā iwi kāinga te wairua hākoakoa me ngā hua pai ka taka mai i te kapa nei. Big boost to the club, yeah, it's um like put the men out there harder because the women win all their games, it's and it's just brought a different view like for our spectators and supporters. Ināianei ka kitea i te huarahi hei whai mā ngā taitamawahine e hiahia ana kia angitu i te ao whutupaoro wahine. I think we're seeing that there is a pathway now for our girls to be successful in rugby. It's, it's a career now, that's something that they can progress to. When we've got under 15s that are transitioning into under 18s next year, then they'll be going on to being the women's. We can see that women's rugby is in good, very good stead. It's going to go on for a long time. A ngā rā whakatā e tū mai nei ka tākaro rātou i te kapa o Kamo i Whangarei. Whatitiri te wake, te karere.